Inniu tá mé sa Dánlann Hugh Lane chun breathnú ar cúpla taispeántasaí ealaíne. Ní thuigeann gach duine go bhfuil na seodairí anseo i lár na cathrach. D'oscail Dánlann an Hugh Lane i 1908 i Sráid Fhearchair agus bhog sé go dtí Cearnóg Parnell go dtí Charlemont House i 1933. So sa Dánlann tá meascán bailiúcháin, bailiúcháin comhaimseartha, nua-aoiseach agus impreisneach. Cuireann an Dánlann go mór leis an bailiúchán agus déanann siad an-iarracht gach uile bhliain saothar nua a cheannach do na bailiúcháin ar fad. Taobh thiar dom tá portráid Paula Meehan le Mick O'Dea. Deineadh é i 2017 i Féile Ealaíne Chill Chainnigh. Cuireann an Hugh Lane sraith cainteanna agus léachtanna ar siúl don phobal uile. Chuala mé Paula Meehan anseo le déanaí agus spreag sé mé chun filleadh chun breathnú ar an bpictiúr mé féin. Tá an portráid seo eisceachtúil agus breathnaíonn Paula chomh foirfe sa fráma. Is breá liom an slí a chrochann na feighlí ealaíne taispeántasaí, go háirithe le bailiúchán mar seo, ealaíontóirí comhaimseartha ar fad. Is breá liom saothar Liliane Tomasko agus chonaic mé taispeántas léi sa Dánlann Highlanes i Droichead Átha le déanaí. Agus ag breathnú uirthi anseo in aice le Gillian Ayres, tá sé go hiontach an cineál coibhneas a fheiceáil idir na dhá saothar, abraimis. Tá an taispeántas ar fad chomh beomhar agus tá oideachas á fháil agam i ndáiríre. Tá mé ag ligint mo scíth anseo agus ag léamh neart eolais atá crochta in aice le na pictiúirí. So is mór an cabhair é an chaoi a chuirtear an taispeántas i láthair. Francis Bacon, ceann de na péintéirí is cáiliúla sa 20ú aois. Sasanach a rugadh in Éirinn i 1909. Chónaigh Francis Bacon i 63 Sráid Baggot Íochtarach. Bhog siad go dtí Cill Dara nuair a theastaigh ó a athair, iar-chaptaen ar arm Sasana, traenáil a dhéanamh ar na capaill. Ealaíontóir féinoilte ba ea Francis agus chuaigh sé ag taisteal roinnt, i ndiaidh Londain, Páras, Beirlin. Agus is cosúil ó mo léitheoireacht de gur chonaic sé líníocht Picasso i Páras agus spreag sé é le bheith ina ealaíontóir. Deirtear, má tá na ráflaí fíor, gur thóg sé suas scuab péint díreach ina dhiaidh agus thosaigh sé a chleachtas. Bhronn seachadóirí eastáit Francis Bacon, John Edwards agus Brian Clarke, Stiúideo Francis Bacon ar an Hugh Lane anseo i mBaile Átha Cliath. I 1998, rinne stiúrthóir an Hugh Lane, Barbara Dawson, cinnte de gur chuaigh an síntiús tríd. Taobh thiar dom anseo tá Seven Reece Mews ó Kensington i Londain. Rinne an Hugh Lane atógáil iomlán air, gach uile rian de, ballaí, síleáil, doirse, chuile rud, fiú an dusta. Bhí Francis ag obair anseo ó 1961 ar aghaidh go dtí go bhfuair sé bás i 1992. Is rud ar leith é agus caithfidh tú breathnú air i ndáiríre chun é sin a thuiscint. Sa Hugh Lane tá seomra amháin ag Seán Scully dó fhéin. Agus tógadh an seomra chuig an orlach. Tá 5 saothar ann agus má tá an deis agat achar ama a bheith agat sa seomra sin leis an obair, dar liomsa raghaidh sé go mór i bhfeidhm ort. Cuireann sé i gcuimhne dom an mothú a fhaighim nuair atáim i séipéal. Ní fhéadfainn an Hugh Lane a fhágáil gan cuairt a thabhairt ar mo chara Diana Copperwhite. Ar mo dheis, Sleepwalker, saothar nua-cheannaithe arís ag an Hugh Lane chun cur leis an mbailiúchán breá atá acu.